nema ást, en fólk hata það samt. Já. Ok. Og hann var einn af þessum svart sími fíblum og alltaf með kjaft. Það var ekkert nema ást, en fólk hata það samt. Kanski er hægt að segja að hann var vínafár. Því þessum harða heimi var engan vínafá. Eða það var stónum og þar við stóð. Því hann hafði verið sár síðan pappi fór. Og beri hver að bakinu maður sem bræðir hafi einn. Og þau voru allir þrýr eins og skæri blað og steinn. Ólíkir eða ólíkir á ákveðin hátt. Sem var til þess að þau tóku ekki korar í sátt. Sátt og þurfu því að hatast þó. En það er að þeirra inni heldur sama blóð. Svo var það sýrst þeirra svo sem að eitthvað var að. Ha? Stelpan svo góð að ég veit ekki hvað. Þau áttu hvort annað það. Og það var nóg þau gátu setið sama lengi vel og haft bara hljóð. En svo kom að því að þú gafst upp á lífinu. Og hann var svo fyrsti sem að koma að líkinu. Það fekk svo mikið á hann að hjarta það sprakk. Það var ekkert nema ást en fólk hata það samt. Ha? Já, það var ekkert nema ást en fólk hata það samt. Hvað? Það var ekkert nema ást en fólk hata það samt. Og hún var eina þessi stelpu sem að fólki sendi stuggur af. Hún hafði þurft að kljástu meira en 100 manns. Og nú var komið tími til að hætta þjást. Svo hún beðt hættunni heim en hættan brást. Eins og allt sem hafði áður gengið á. 1000 milljón trilljón hlutir sem hún sagði engum frá. Og þó það hafði verið hart í ári var allt lok, lok og læs og allt í stáli. Því að lífið var skýrt og það var ekkert nýtt. Alltaf sami gaurinn af þegar henni var strýtt. Og hún óskaði þess að geta drepið að fól. Og það jókst með hverju skrefi sem hún tók. Og hún sagði það með tárum í fönn. En hver getur svo sem lesið í snjó. Svo nú var komið tími til að hætta þjást. Svo hún lætist fram á bað á þess að sjást. Með nýf í hendi og vatn í baðinu. Og fann hvernig stálið ég kalt í blaðinu. Hjartað í mólum þegar þau fundu það. Hún hafði þurft að klástu meira en 100 manns. Ha? Og mundu það. Hún hafði þurft að klástu meira en 100 manns. Já, já, hún hafði þurft að klástu meira en 100 manns. Hún hafði þurft að klástu meira en 100 manns. Ha? Hún hafði þurft að klástu meira en 100 manns. Hva? Og mundu það. Hún hafði þurft að klástu meira en 100 manns. Nóri í dag. Það var ekkert nema ást ef hún kallaði það samt. Það var ekkert nema ást en fólk hata það samt. Ha? Steppi á djö. Það var ekkert nema ást en fólk hata það samt. Og freyr, já freyr. Það var ekkert nema ást en fólk hata það samt.